Evo mi danas idemo na Bijele stijene. Stigli smo na našu početnu točku. Imamo sati vremena negdje do planinarske kuće Dragutin Hirc. Tamo ćemo se malo odmoriti. I onda ćemo ići malo na uspon. Jedan prelijepnu stazu. Tu desno. Skoro. Bivak. Stišli smo s Makarama, sad je malo ljepša staza, šumska. Evo Bijele stijene vrh, 30 minuta. Hirc 10 minuta. Javornica i Stalak su na drugu stranu. Evo ga još malo. Evo stiže ekipica. Još malo pa smo u skloništu. Evo nas odjedno na jednom od ljepših skloništa u RH. Lijepo. Dobar dan domaćine. Evo ga, Jani. Ima li rakije? Možete. Ima li rakije? Skinuti sve sa sebe i odmoriti malo blagovati. Prelijepo. Hvala. Ajde, kuće. Kaže vrh. On je rekao da je lijevo kao kroz usjek, da. Dobar dan još jednom, da.
Evo, ekipa je tu. Budemo malo bacili oko kako izgleda planinarska kuća. A, gore su spavone. I tu su. A, lijepo. Super. Prekrasno. Lijepa je staza. Da. Pa ne, možete, ovo moj staza. Možete i ovuda. Isuse, koja je dobra fotka. Ja bilježim taj događaj. Tjesni klanci. Dobro si se ti usudio na svoju. Pa ja sam rekao nemojte samo 5, ali ja sam odgovarao, ali ne možeš. Ma dobro, ovo je ko staza malog princa, Pa da, malo igranja. tamo je, ja mislim čak i uživo od ovoga. Ja sam tam Ko je zadnji, podočnica? guzicom, sam dobro zapinio to. Direktor. Direktor je zadnji. To je za njega. Velik zalogaj. Da, baš tako dobro. Cura mu viče, ajde nemoj biti pičkica. Joj. A on još gori štrika To je onda. grozno, da. Kako staza. Staza je baš lijepa. Samarski. Ajoj. Ljepota. Ljudi moji, kako je ovo lijepo. Ne, evo gore su ljudi. Gore su na vrh, ne mora se tu penjati. Evo ljudi su. Vrhe vam je ljudi gore. Ne, meni ti ne treba, nemam što dohvatiti. Ovako, ja imam dohvatiti. Tako. Uvati se za zrak. To. Ekipica ide. Željko, ti si zadnji. A, evo se bijeli stijena.
Srećom vodič ima zastavu od lipe. Šta Leko kaže, pa tu može 100 ljudi sad. A, lijepo. Treba ići na vihoraški put, na Semarske. Imamo mi to sve obišli. Malo po malo. Za sajlu se samo držite cijelo vrijeme za sajlu. Možete i otpenjavati u rikverc, ako vam je lakše. Za sajlu i otpenjavajte. Otpenjavajte. Prekrasno. Pokušavam njih na vrhu gore snimiti. Naša druga grupa je gore. Mi smo išli kroz frižider, samo se čuju, ne vidim ih. Oni su išli s ove strane kad se mi spušta. Kada čuju se klinci kod kuće. Hopa! Evo ljudi, mi smo prešli tu stazu po bijelim stjenama. Prekrasna je. Ne treba dugo vremena, kratka je. 30-ak minuta, 40 ovaj krug da se lijepo napravi. Fino. Uživali smo, evo idemo natrag, nešto se naoblačilo prije kiše. Nadam nas neće uloviti, ali ako nas ulovi ljeto je, šta, budemo se osušili. Nije tako strašno. Tako da isplanirali smo se vratiti. I doći petkom prespavati pa cijele preći vihoraški put i samarski sve.